Soy yo, la mujer que te mostró lo que las otras jamás confesarían, la que se desvaneció como el eco de una risa que un día fue nuestra. Recuerdo la cama, donde tu cuerpo se dejaba abrazar por mi silenciosa ausencia, donde las sábanas aún conservan nuestra fragancia compartida, pero el calor se ha evaporado. La notificación de un mensaje visualizado, pero ignorado, pesa más que 1000 palabras nunca dichas. En aquel momento pensé que era amor, y tal vez lo era. Pero utilicé eso contra ti. El perfume que quedó en el cuello de tu camisa se ha desvanecido, pero el olfato recuerda. Un recuerdo dulce y agrio al mismo tiempo. La taza lavada en la cocina, que ya nunca más se usa, descansa en el estante como una promesa incumplida. La vida nos hizo compartir tantos momentos, y ahora el silencio duele más que cualquier palabra hiriente. Si miras al espejo, verás el lápiz labial borroso que dejó huellas de un beso que nunca fue. ¿Quién puede soportar el eco del amor que fue solo un reflejo? A veces al mirarte, siento que soy el espectro de mis propias inseguridades. Te quise, pero el deseo era una herramienta, no una entrega total. La flor que te regalé con dulzura en aquel primer encuentro, ahora marchita en un rincón olvidado del pasado. El toque que un día me llenaba de vida se desdibujó en la rutina de un afecto que no supo sostenerse. Te miro y parece que aún buscas lo que nunca se expresó con claridad. Siempre has mirado hacia adentro, preguntándote quién eres al lado de una sombra. El amor que tú me diste, ella lo usó para mirarse mejor, reflejado en tus ojos. La admiración que le ofreciste le daba fuerza, pero también la incapacidad de valorar lo que tenía. A veces, el silencio se convierte en la mayor forma de castigo, en un arma que se utiliza para hacer daño, aunque no lo parezca. La carencia se transformó en poder, y el deseo se convirtió en una lucha interna, donde ya no sabías si me ansiabas a mí o a la idea que tenías de lo que yo podía ser. El amor come tantas cosas en la vida. Se te presenta como un rompecabezas que carece de algunas piezas. Te habrás preguntado por qué no logré quedarme del todo, por qué los momentos de alegría se tiñeron de incertidumbre. La verdad es que no se trataba de ti, ni de un error en tu comportamiento. Era el reflejo de lo que nunca entendí, de lo que siempre temí, porque el amor teme a las que no lo valoran. Vilar tenía razón. ¿Y si nunca me hubiera ido de verdad? ¿O si quizás nunca estuve realmente contigo? La respuesta permanece ahí, suspendida en el aire. ¿Todavía crees que fuiste tú quien se perdió? Es confuso, ¿verdad? Siempre has orbital en torno a esa sensación. Te sientes vacío, pero no te atreves a nombrarlo. Recuerdas mis risas, mis gestos, los momentos en los que parecía que todo encajaba. Pero detrás de cada sonrisa había un sutil control, una forma de manejar los hilos de nuestro encuentro, una estrategia que yo misma fui construyendo. Tú pensabas que era ternura, y yo sabía que era más bien un juego. El roce de mis dedos en tu piel, que prometía cercanía, ahora se siente como el eco de un abrazo que nunca fue suficientemente real. Las promesas susurradas en noches de vino se convirtieron en sombras al amanecer. Te mirabas en el espejo y veías un reflejo que no comprendías del todo, un yo que al final no era el que querías. Esos elogios, por ejemplo, lo que un día te hice sentir especial, se transformaron en una trampa. Eres increíble, decía. Pero al pronunciar esas palabras, ya había decidido que mi admiración era un arma de doble filo que utilizaba para mover mis piezas en el tablero de una relación que tambaleaba. Y tú, inmerso en tus sueños,
No notaste que lo que te entregaba era un regalo envenenado. Aquel día en el parque, cuando decidiste esperar con ansia mi llegada, yo ya había tomado una decisión sin consultarte. Fui elegante en mi rechazo, disfrazado de indiferencia, mientras las mariposas en tu estómago se trituraban contra la realidad fría de un domingo común. Y ahí estabas, pensando que el amor sería suficiente para entrar por las puertas que había cerrado. Recuerdas ese momento, pero ahora una punzada de dolor atraviesa ese recuerdo. Te fallé, sin que tú siquiera lo sospecharas. Las cosas que creías espontáneas eran de hecho cuidadosamente orquestadas. Cada encuentro y cada despedida eran un juego de ajedrez. Jugaba con las piezas del deseo, del miedo a perderme, mientras tú te sumías en la ilusión de que había algo seguro. El calor de nuestra cama, que ahora te confunde por la frialdad con la que la habito, fue un escenario donde entre sábanas arrugadas se vislumbraba esta falta de sinceridad. Mis sentimientos, ocultos tras mi risa, fueron un espejismo que te hizo buscar respuestas en un juego donde solo yo conocía las reglas. Ella, tal vez creíste que eras tú quien me importaba, pero cada vez que te miraba, los ojos de mi mente se proyectaban hacia otra parte. Esa flor que te di, que al principio simbolizaba esperanza, se marchitó en un rincón, como nuestra conexión. Es posible que nunca hayas visto que el cariño que decías recibir no era más que una forma de envolverte en mis inseguridades, en mis dudas. Mientras te amaba, también te poseía, de manera suave, casi imperceptible. Un control que nunca supiste que existía. El espejo empañado que dejé al irme aún refleja imágenes de un amor tergiversado. Las sábanas que guardan nuestro aroma están ahí, pero el deseo se ha evaporado, dejando solo el rastro de lo que no fue. ¿Recuerdas esos días, verdad? Si tan solo hubieras comprendido que ese cariño que te ofrecía era en realidad un control disfrazado. Nunca llegamos a lo que realmente éramos, ¿no es así? Estábamos atrapados en un ciclo sin fin, un beso que nunca te di, una caricia contenida, una frase que quise pronunciar y se quedó atrapada en mi garganta. Mientras mirabas mi vacío, yo te miraba a ti y solo veía mi propia angustia reflejada. En el fondo, ¿qué crees que soy? ¿La mujer que te falló o la que siempre supo lo que necesitabas, pero nunca te lo entregó? Cada recuerdo, cada momento, merece ser revisitado, aunque duela, porque al final del día, la respuesta cae en el silencio que siempre nos llenó. Esa mañana, al levantarme, la jícara que dejé lavando aún parecía contener el eco de nuestras charlas. La escuché mientras el agua caía, el sonido tan familiar de lo que alguna vez fue un refugio, y junto a su fragor, el vacío que llenaba la cocina se hacía palpable. Te dije que todo estaba bien, mientras desviaba mi mirada, como si el mero acto de mirarte a los ojos pudiera descifrar los laberintos de mi confusión. Pero en el fondo, cada palabra se convertía en un gesto quebrado, cada toque en un roce hiriente, un susurro que se disolvía en el aire sin encontrar su destino. El silencio que siguió a ese todo bien fue denso, como un fardo que caía entre nosotros, aplastando mis emociones no digeridas. Recordar el momento me parte en dos. No hubo lágrimas, solo respiraciones entrecortadas, dos almas atrapadas en un baile de gestos interrumpidos. Una parte de mí quería cerrar la puerta y huir. La otra, sin embargo, anhelaba dejar aquel olor a café, a promesas vacías. Te vi allí, esperándome, y durante esos segundos que se hicieron eternos,
Comprendí que el desmoronamiento comenzaba. Tú en aquel parque, con la mirada perdida, atisbando cada sombra en busca de mis pasis, como si de un día de sol cumpliendo promesas se tratara. Pero la verdad se ocultaba en la brecha de la distancia que ya se había establecido entre nosotros. Un mar de dulces palabras que nunca llegaste a escuchar porque opté por el silencio, por el control encubierto que se disfrazaba de cariño. Las cosas que creías espontáneas fueron solo jugadas frías en un tablero que yo misma había diseñado. Cada encuentro, cada despedida, orquestados como el triste compás de una melodía que anticipaba su propia caída. La cama fría en la que yacías, solitario en tus pensamientos, se convirtió en un lugar donde el calor se evaporaba, como el perfume que dejé atrapado en el cuello de tu camisa. Ahora solo la esencia de un amor que se esfumaba. Recuerdo con agudeza esos momentos. Tenías tantas esperanzas atadas a mí, y yo me perdía en las neblinas de mis inseguridades. Aquellos abrazos que parecían ser un refugio eran un juego, un acto de manipulación subliminal dictado por la necesidad de controlar mi propia vulnerabilidad. Te amaba a mi manera, pero ese amor se camuflaba de tal forma que incluso en mi ausencia me poseía. A veces, al mirarte, sentía que eras un reflejo de mis propios miedos, y justo ahí, en esa conexión rota, me di cuenta de lo fácil que era jugar con tus sueños. Las palabras que nunca escuchaste se alzaban como un eco de la mediocridad del deseo, descartadas, ignoradas, sepultadas por lo que nunca nos atrevimos a compartir. Tú pensabas que ese cariño era puro, mientras yo lo convertía en una carga imperceptible, un control disfrazado de libertad. La fragilidad atraía no solo el amor, sino la necesidad de ser deseada, aunque en el fondo sabía que las cadenas nunca se romperían sin sinceridad. Y ahora, en el silencio que quedó, me doy cuenta de que te fallé, no por lo que hice, sino por lo que no me atreví a decir. Mientras el perfume hilaba recuerdos, lo que deberíamos haber sido se disolvía en el aire, y un eco sutil se instalaba en nuestro espacio vacío. A veces creo que no lo viste, porque querías, deseabas tanto que fuese amor. Yo sabía, pero preferí dejarte creer. Soy yo, la que miraba desde la distancia, con el corazón desbordado de palabras que habrían podido cambiarlo todo. Te observaba en tu silencio, en una sala donde cada eco de tu voz se perdía, creyendo que era escuchado. Esa habitación tan vacía como un vaso de vino intacto aguardaba un sabor que nunca llegó. Allí tus esperanzas flotaban como globos desinflados, suspensos en aire irrespirable, respondiendo siempre con un todo bien, cuando en mi interior ya había decidido marcharme. Recuerdo cómo dejaste aquel mensaje escrito, vibrante de ilusión, solo para borrarlo antes de enviarlo. Tus dedos danzaban sobre la pantalla, nerviosos, como un niño que espera ansioso. Tratabas de construir una conexión con cada palabra, pero al final eran solo letras perdidas en la inmensidad de un silencio que dolía más que cualquier despedida. El bufete, donde una vez se dejó un ramo de flores, ahora es solo un rincón despojado, un objeto olvidado, triste recordatorio de lo que pudo haber sido. La taza de vino en la mesa aún respira el aire de las promesas no cumplidas. Se queda allí, llena, como un símbolo de lo que siempre estuvo a punto de ser, pero nunca fue. Recuerdo noches en las que contemplabas esa copa vacía, esperando que, por arte de magia, se llenara de significado. Y yo, en el rincón, sonriendo mientras mi alma se iba desvaneciendo, como la fragancia de un perfume que permanece en la sábana, aún después de que he partido.
un rastro inmutable de lo que fue nuestra intimidad, pero que ahora solo es un vestigio de un amor marchito. Te mirabas al espejo, evitando tu propia mirada, como si temieras ver de verdad lo que reflejaba. Te aferrabas a ilusiones, mientras las sombras de mis inseguridades se extendían por la habitación. No entendías que mientras tú esperabas, yo ya había cerrado la puerta detrás de mí, dejando el eco de una risa que solo resonaba en tu soledad. Era como un juego, y tú seguías moviendo las piezas, sin saber que estaba un paso adelante, manoseando los hilos de una relación en la que nunca te dejé entrar por completo. Aquella noche, cuando esperaste ansiosamente mi llegada, que vi sentado en la silla vacía del salón, ansioso e ilusionado, pero cada segundo se alargaba. La puerta cerrada simbolizaba tanto el amor que sentías como el abandono que nunca supe materializar. El reloj marcaba el paso del tiempo, mientras tú, en medio de ese silencio pesado, pensabas que había una respuesta esperándote. Pero la verdad era que yo ya había decidido dejarte en el aire, atrapado en la red de mis decisiones no pronunciadas. Y entonces llegaste a ese momento en que el deseo comenzó a transformarse en abismo. Con cada vía te fuiste endureciendo, tratando de alcanzar mi esencia, sin darte cuenta de que ya no regresaría. Como un corazón que se retira, sintiendo cómo el calor se escapaba. Pronto te diste cuenta de que no eras el amor que yo buscaba, sino más bien la ilusión que creé para escapar de mi propia soledad. Te quedaste ahí, mirando mi ausencia con desconsuelo, la sombra de lo que una vez fuimos, consumiendo cada rincón de tu ser. Alzabas la mirada hacia el teléfono, anhelando un sonido que nunca llegaría, mientras mis stories se llenaban de sonrisas, de vivencias que no te incluían. Te quedaste en ese cuarto oscuro, sosteniendo un futuro que nunca se materializaría. Al final, una luz se apagó, pero quedó un eco persistente de lo que pudo ser. Ese te amo que tanto deseabas escuchar, ahora se desvanecía en la bruma de lo que nunca llegó a ser. La puerta nunca se abrirá. Y tú, atrapado entre los recuerdos, sientes la respiración entrecortada al recordar mi nombre. La luz al final del pasillo titila, pero dentro de ti ya lo sabes. Esa sombra siempre será parte de quién eres. La verdad se derrama en la quietud de la noche. Fue aquí donde, sin saberlo, me perdiste y aún no lo viste venir. La luz del teléfono parpadea en la penumbra. Su nombre aparece en la pantalla y algo estalla en su pecho. No se atreve a respirar. El aire se queda atascado en su garganta. Y en ese segundo fugaz, el peso de la verdad se siente más denso que cualquier lágrima que aún no ha caído. Se presiona el rostro contra el almohadón, como si pudiera ahogar el ruido de sus pensamientos, intentando silenciar un eco que resuena en el silencio aterrador de la noche. Los dedos juegan con la pantalla. Querría borrar la última conversación, pero se detienen, temerosos, atrapados en un gesto que no termina de completarse. El llanto aún no llega, porque todavía sostiene la dignidad entre los dientes, como un guerrero que se niega a rendirse. Se encuentra en una tormenta interna, donde el descubrimiento que prefería no haber hecho se asienta como un ladrillo en su pecho. La intuición, esa sospecha que latía en su interior, se confirma demasiado tarde, revelando que todo lo que vivió, lo que creyó, era solo un espejismo. La asfixiante sensación de que todo era real, al menos para él, lo aturde. La mirada en el espejo ya no es la del reflejo que soñaba, sino un rostro desgastado por sombras de lo que pudo ser. En su mente una pregunta brota, lleno de incertidumbre.
Debería continuar amando o aprender a protegerse de un amor que se siente como el fuego del sol, candente pero distante. ¿A quién le sirve el amor ahora? Cada decisión se enfrenta a su dilema más crudo. La lámpara parpadea en el rincón, un aviso de que se acerca el fin, como su esperanza. La alianza que aún lleva en su dedo pesa como un yugo, un símbolo de promesas que ya no significan nada. La llave que ella le devolvió, un gesto vacío, un silencio que habla más que 1000 palabras, anuncia la despedida que él aún no ha aceptado. El silencio no es ausencia, es una presión, una pesada losa sobre su corazón. Recuerda esa frase que ella casi dijo, un te quiero, que se quedó atragantado entre risas que ya no significan lo mismo. Un abrazo no correspondido, su mano extendida, el vacío entre ellos como un abismo imposible de cruzar. Mientras sigue perdido en su desesperanza, se ve a sí mismo, erguido frente a una ausencia prometedora, esperando lo que nunca llegará. Su mente viaja a los días de sol, de risas compartidas, pero en su interior solo hay un frío abrumador. Esa espera se convertía en un estirón emocional, una fe quebrada, un futuro a la deriva en un mar de dudas. Se encuentra de pie, frente a aquella puerta que ella nunca giró, el contacto de su mano frío y distante. Un vaso al borde de la mesa temblando, como su corazón, tratando de mantenerse firme, sin caerse. Un cuarto oscuro, donde cada sombra recuerda su ausencia, donde aún espera escuchar pasos, un roce, un regreso. Y en ese instante surge el susurro que se clava en su pecho, como si el silencio pudiera gritar. Fue ahí que te diste cuenta de que ella ya se había ido. ¿Quién te enseñó a pensar que ser amado era aceptado en silencio? La atmósfera pesa. Todo está quieto, pero el eco grita. Miras hacia abajo y hay una silla caída a tu lado. No tienes fuerzas ni para levantarla. La ventana está abierta de par en par. El viento entra a raudales, como un intento de borrar lo que duele. En tu teléfono, la última conversación queda en suspenso. La pantalla iluminada como una promesa incierta que todavía no se ha atrevido a ser enviada. Tu fe permanece, pero está atrapada silenciosa. Respiras con dificultad, casi invisiblemente. El cuerpo se desacelera, como si el tiempo hubiera decidido detenerse. Las manos no saben dónde posarse. Tu mirada evita incluso tu reflejo, como si el mero intento de enfrentarlo pudiese desgarrarte aún más. Fuera, el mundo sigue moviéndose, pero tú has quedado paralizado. El corazón no sabe si seguir latiendo. No te atrevas a responder. Las preguntas flotan, pesadas. No quieren respuestas. Se cuelan en los recovecos de tu mente. ¿Quién te hizo creer que la ausencia era romanticismo? La presencia de esta voz no te salva, solo desnuda. ¿Quién te hizo pensar que ella te escogía por voluntad propia? Y en cada palabra surge el dolor que no quieres tocar. Las mentiras que te cuentas, esos ecos apagados, resuenan en tu interior. Ella solo no supo amar. Si hubiera sido más fuerte, debería haber confiado más. Pero esas voces son solo intentos de salvar lo que ya ha caído. Se alojan en tu cuerpo, los hombros se hunden, la respiración se vuelve escasa y la boca quiere hablar. Pero todo se calla. No hay sonido, sin embargo, todo grita, y tú quedas atrapado en esta tormenta de pensamientos, en medio del silencio abrumador. Y ahí estás, como alguien escondiéndose tras la sombra de lo que creía. Una voz desde el oscuro. ¿Dónde estás?
La atmósfera se espesa y sientes que el dolor tiene forma. ¿Recuerdas la historia? Alguien que se oculta porque fue engañado por quien confiaba. ¿Dónde estás? Pasa el tiempo, pero no lo notas. Hay hirientes fragmentos que se clavan en ti, y el aire no deja de presionarte. El silencio carga. Se siente como si el mundo estuviese cogido por el cuello y no hay forma de escapar. Cada espera disfrazada de esperanza se convierte en un puñal en el corazón. Estás en la orilla, dudando, entre lo que quieres y lo que te han enseñado a aceptar. Miras a tu alrededor. Un vaso trincado asoma al borde de la pila. Un zapato tirado en el suelo, como si alguien hubiera decidido rendirse de ir. La luz sigue encendida, pero no hay nadie allí para verla brillar. Todo lo que hay es la certeza de un vacío inquebrantable. Y en medio de este pequeño desastre, una última frase, casi un eco, resuena y se queda flotando. Ella no te eligió. Eres tú quien aún intenta ser elegido. Silencio ahora. La verdad asoma a la puerta y continúa allí, expectante, esperando. Una lágrima recorre su mejilla sin hacer ruido, como un susurro que se escapa del alma. Su mano, antes inquieta, reposa ahora sobre su pecho, como si dijera basta a todo lo que se había acumulado en silencio. Un día en el que el ruido del mundo parece haberse desvanecido. Las sombras en la habitación parecen más suaves, como si el aire hubiese decidido aligerar su carga. La silla, aún tumbada, está ahí, en un rincón como testigo mudo de su batalla interior. Él se acerca y la levanta despacio, sin prisa, como un gesto que dice que ya no hay urgencia en arreglar lo que se rompió. Cada movimiento tiene una calma que los días anteriores no conocían. Su teléfono brilla en la mesa, evidencia de un mensaje nunca enviado, un eco de palabras que ya no pesan. Sin vacilar, lo apaga y deja escapar una respiración honda, como si esa fuese la primera vez en días que el aire entra con claridad. La ventana está abierta y la cortina danza con el viento, suave, como una caricia que invita a entrar. Ya no hay temor a lo que el exterior pueda llevarse. En cambio, hay una sensación de entrega. Dentro, recuerdos flotan, ecos de un silencio que en su esencia también era sagrado. Ese momento en el que ella decidió callar no fue solo abandono, fue una invitación a mirar hacia adentro. Ni todo silencio fue rechazo. A veces era solo tu alma, gritando más alto que mi presencia. Se siente resonar en el aire como un mantra. No hubo necesidad de gritos, solo una voz firme y tierna que brota desde su corazón herido, ahora dispuesto a aceptar su fragilidad. Las lágrimas que antes parecían crujir como el vidrio roto, ahora fluyen, sueltas, entrelazadas con la promesa de lo que significa ser, sin las cadenas de la negación. Piensa en el día que ella no llegó, en cómo creía que todo había terminado. Pero, oh, cómo se siente diferente ahora. Se da cuenta de que ella nunca había partido del todo. Creíste que yo me había marchado, pero eras solo tú encerrado del otro lado. Susurra el eco en su mente, llenándolo de un entendimiento profundo como el de quien escucha el lamento del viento. En la penumbra del espacio, la habitación se siente habitada por su presencia, como alguien que se sienta al lado, pero no dice nada, como quien llora en silencio con otro ser, mientras el mundo parece seguir su curso indiferente. Se imagina allí, abrazando las imperfecciones, sin sensaciones de culpa o remordimiento. Solo existe el calor del espíritu compartido, un lazo invisible que les conecta
en este momento de revelación. Sus pasos son suaves mientras se mueve por el cuarto, como si no quisiera perturbar la paz que ahora reina. Todo sigue en su lugar. La vela sigue encendida, su luz suave y danzante a pesar de la brisa que entra. Cada latido de su corazón resuena junto a la llama en un acto de fe que le da cimientos a todo. Una mano reposa sobre la mesa, sin esperar nada, pero firme, como quien decide quedarse en un lugar que ya no siente como prisión. El llanto se ha transformado en respiración. Es un sonido de vida, un murmullo de aceptación. Aquí, en este refugio modesto, entre la calma y el desasosiego, se vislumbra algo profundo. Ella nunca dijo que te amaba, pero nunca salió de la puerta. Y entonces el silencio se apodera del espacio, permitiendo que él escuche, por fin, lo que siempre estuvo presente. Te vi en ese instante de frágil realidad, cuando pensaste que todo se había desvanecido. Vi cómo se quebraban los hilos de tus esperanzas, cómo tus sueños se desvanecían entre las sombras. Te vi y noté que había un eco en tu pecho, un susurro que aún persistía más allá del dolor. En los momentos de soledad, en el silencio denso de la noche, mi corazón escuchaba tu llamada, un eco que resonaba en la vastedad de tu ser. Tu tristeza, esa carga que llevabas con tanto pesar, era el reflejo de un amor que llevaba tiempo encerrado entre las paredes de tu alma, como un pájaro enjaulado. ¿Acaso no viste que incluso en la soledad había llamas aún encendidas? Mi voz se desliza hacia ti como el aroma de un café recién hecho en una mañana desperezada, suave, cálida, trayendo consigo la fragancia de lo que fue y sobre todo de lo que aún puede llegar a ser. Mira, allí está esa herida que tanto temes. Toca su superficie con reverencia. Siente cómo el dolor y la cicatriz cuentan historias que solo tú puedes comprender. Esa herida, esa cicatriz que a veces cargas como una cadena, es también el símbolo de tu resistencia. He estado aquí, contigo, esperando a que vieras que ese dolor no es simplemente ruina, sino una semilla. Una semilla que, aunque pequeñita, tiene el poder de arraigarse en la tierra más dura y hacer florecer algo nuevo. ¿Recuerdas aquella Biblia que dejaste caer al suelo, con sus páginas desordenadas? Al mirarla ahora, puedes percibir su legado de palabras, que alguna vez parecieron vacías, pero que ahora entre las sombras empiezan a resonar con un significado renovado. Cada pasaje, cada historia, cada verso tiene su propia voz y te llama a reescribir aún lo que creías perdido. El suelo frío donde has caído se convierte en la tierra fértil que sostiene tus raíces, donde la esperanza puede crecer en medio de la tristeza, donde la vida puede renacer de las cenizas de lo que fue. Esa silla caída en el rincón no es solo un símbolo de desánimo, es una invitación a levantarte, a reconstruir el espacio que una vez fue tuyo. Con cuidado, levanta esa silla. Hazlo con amor, porque el acto de alzarla es también el acto de recuperar tu vida, un gesto que reclama tu lugar en el mundo, un reconocimiento a la fuerza que siempre ha estado dentro de ti, incluso en los días más oscuros. Hoy comprendemos que no se trata de lo que has perdido, sino de lo que queda, de lo que todavía puede crecer. La fragilidad que sentías no te define. Al contrario, es la luz que revela tu fuerza, la luz que te invita a crear algo real y auténtico. Nunca estuviste solo en este viaje. Estuve contigo en cada mañana que comenzaste con la tristeza del atardecer anterior. Así que escucha,
Hoy es un nuevo amanecer, un regalo, una oportunidad de redescubrirte. Aquel oscuro túnel del dolor es solo el paso hacia la luz del añor verdadero, uno que empieza desde adentro. Permítete brillar. Permite que la osadía brote de tu ser, porque lo que parecía el final era solo el lugar donde algo real finalmente empezó a respirar. Si esto ha tocado tu corazón de alguna manera, escribe abajo: yo aún cargo la llama, solo para que yo sepa que lo sentiste conmigo. Quedó un vacío aquí, pero ya no pesa. Hay cosas que solo adquieren sentido después de que el ruido se apaga. Es extraño cómo después del dolor viene una calma que nadie enseña. En este instante, mientras respiro hondo, siento que cada palabra que he guardado en lo más profundo de mí comienza a emerger, como quien finalmente destapa un frasco de recuerdos olvidados. A veces el silencio se convierte en la compañía más fiel, en la que se esconden verdades que han estado esperando ser escuchadas. Tú y yo sabemos que, tras cada susurro de la tristeza, hay un eco de vida que resuena dentro, un grito sagrado, esperando ser reconocido. Y aquí estoy, frente a ti, compartiendo esta parte de mí que ha sido tan solitaria, un rincón íntimo que a pesar de su fragilidad brilla con auténtica luminosidad. Si has sentido esto conmigo, simplemente escribe: yo aún cargo la llama, solo eso, y sabré que no hablé solo, que reconoces ese simbolismo de pertenencia que nos une en este camino. Cada uno de nosotros ha llevado, en algún momento, el peso de la ausencia y la esperanza, en esa danza que a veces parece interminable. Pero aquí, en esta calma que hemos cultivado, recordar es también un acto de amor hacia lo vivido. Queda tanto por explorar. Si esta verdad ha tocado tu pecho, espera, porque la próxima conexión encontrará su camino hasta lo más profundo. Aún hay historias que deben ser contadas, que requieren de ese silencio que sanamente se presenta. Así que te invito, quédate cerca. Quizás la próxima puerta que abramos sea la tuya. Y al final de este recorrido, recuerda, no todo silencio es ausencia. A veces es Dios esperando tu respuesta. Hay verdades que florecen después del llanto. Y si este dolor ha sido un castigo, también puede ser, y lo es, un llamado. Mira hacia adentro y encuentra la luz que siempre ha estado ahí. Te vi en aquel instante de realidad frágil, cuando creíste que todo se había desvanecido. Observé cómo los hilos de tus esperanzas se quebraban y cómo tus sueños se desdibujaban entre las sombras de tu mente. Te vi y noté que había un eco en tu pecho, un susurro que aún persistía, más allá del dolor que te envolvía. En los momentos de soledad, en la densa quietud de la noche, mi corazón escuchaba tu llamada, un eco que resonaba en la inmensidad de tu ser. Tu tristeza, esa carga que llevabas con tanto desconsuelo, era el reflejo de un amor que había estado encerrado entre las paredes de tu alma, como un pájaro enjaulado que anhela la libertad. ¿Acaso no viste que incluso en la soledad más profunda había llamas aún encendidas? Mi voz se desliza hacia ti, como el aroma del café recién hecho en una mañana de primavera, suave y cálido, trayendo consigo la fragancia de lo que fue y, sobre todo, de lo que aún puede llegar a ser. Mira, ahí está esa herida que temes tocar. Acaricia su superficie con reverencia. Siente cómo el dolor y la cicatriz cuentan historias que solo tú puedes comprender. Esa herida, esa cicatriz que a veces llevas como una cadena, también es el símbolo de tu resistencia. He estado aquí, contigo, esperando que descubrieras que ese dolor no es solo ruina, sino una semilla que, aunque pequeña, tiene el poder de arraigarse en la tierra más dura
y hacer florecer algo nuevo. ¿Recuerdas aquella lámpara que dejaste encendida, brillando tenuemente en la oscuridad? Al mirarla ahora, puedes percibir la luz que traía consigo. Ya no es un símbolo de desamparo, sino un faro que ilumina el camino hacia tu propia verdad. Cada centella, cada sombra que danza alrededor, tiene su propia voz y te llama a reescribir lo que creías perdido. El suelo frío donde has caído hoy se siente como la tierra fértil que sostiene tus raíces, donde la esperanza puede crecer en medio de la tristeza, donde la vida puede renacer de las cenizas de lo que fue. Esa silla caída en el rincón no es solo un símbolo de desánimo, es una invitación a levantarte, a reconstruir el espacio que una vez fue tuyo. Con cuidado, levanta esa silla. Hazlo con amor, porque al hacerlo, recuperas tu vida, un gesto que reclama tu lugar en el mundo, un reconocimiento a la fuerza que siempre ha estado dentro de ti, incluso en los días más oscuros. Hoy comprendemos que no se trata de lo que has perdido, sino de lo que queda, de lo que todavía puede crecer. La fragilidad que sentías no te define. Al contrario, es la luz que revela tu fuerza, la luz que te invita a crear algo real y auténtico. Nunca estuviste solo en este viaje. Estuve contigo en cada mañana que comenzaste llevando la tristeza del atardecer anterior. Así que escucha, hoy es un nuevo amanecer, un regalo, una oportunidad de redescubrirte. Aquel oscuro túnel del dolor es solo el paso hacia la luz del amor verdadero, uno que empieza desde adentro. Permítete brillar, deja que la osadía brote de tu ser, porque lo que parecía el final era solo el lugar donde algo real finalmente comenzó a respirar. Pero, ¿será que toda cura comienza realmente por el dolor? ¿Y si lo que llamamos fin es solo el eco de un pulso que aún vive? ¿Cuántos secretos aún habitan donde nadie más quiere mirar? En medio de este susurro, déjate llevar a la frontera de lo conocido, a ese precipicio donde todo puede revelarse. La próxima vez te contaré por qué las puertas demoraron tanto en abrirse. La historia más difícil aún no ha sido contada. Lo que viene después de esto transformará todo. Deja tu marca, escribe en los comentarios: yo aún cargo la llama, porque solo quien ha sentido entenderá que esto ha sido un viaje hacia el corazón de la vida misma.